Maramu Soninko wara xa kuɲi, xa kunbeni ga fayini katta Sahel TV, ko yesu ke xati ganari o ga masalanta wuto ga kinxaya. Fo be ga toloxo Soninkan xibare, ou be Soninko ga birene o jamanu ku noxo moxo be. Yo lenga xa xo kota kutuku moxo ŋa, o di mukuniya kita gani Bakary Woge, a do Modi Mahamen Kamara. Yo xa o ti nanti gilli sine be gani 2014, Soninko i di kayiti bugundi, i geri ken kayiti noxo ŋa sefe, fo be ga toloxo gilli Soninko ŋa histoire Mauritanie noxo ŋa, a do haqqu beni gi maxa i gu kontinto ŋeni, a do i ga ku beni murunu. Yo gilli ken haqqati o mu kati takito gi xilli, yo lenki ane o geri tankito giri xiri, i ga na sefe ken ŋa, lenki kota gilla an deberi i geri gollu be deberi, a do wacca i ga muli ga gollu be deberini. Yo Bakary o na n kuɲi. Assalamu alaikum, n daga kuɲi. Yo, Woge, o na joptanga, fo be ga toloxo gilli sine be gani wujunu fillo i ga 2014, xadi kayiti bugundi. Ken kayiti xar bugun man kama? Ewa, kayiti ke, bismillahir rahmanir rahim. An kara ko moxo be kayiti ke bugu, kayiti ke a bugu xanni be kama, ken ni ya o ga jamane be di, o do xabilanu tanano wa kamante na me. Ewa, o da wari xabilanun cehe, parti politique nun cehe, soro ɲogonu bana naxundi i sehe, ke be ga katta gilli jamane ke maranden xibaren. Ewa, o ku gani jamane coro ɲeyi, o gani jamane lemu ɲeyi, o ta sirenni, ewa, o gana hoko, i na tu nanti o ga wa jamane ke di, i na tu nanti o ga simma wo xa maxa katta gilli jamane ke maranden. Ewa, xirisu benu wo maxa yere, i da gango n xiri, i da gango ŋara katta mare munŋa, o da meɲi, o gara meɲi, ewa, ken ɲa nda kayiti kitabe ke an ga konno, ken ɲa nda ken cara. Yo, a wuren ma, 2014 ana xa gari gollu ku joppa, xa gari soron su xiri, nalli nanti ke xibari du xa gari kayiti ke saw. Yo, o da meɲi mars 2014 ay. O gara meɲi kuna, batu koriya ni da soxiri, batu xa be gani, a da Soninke ɲa xitani be gani Soninka lemme ɲeyi, an ga mo gani Mauritanie lemme ɲeyi, o da soxiri, ewa, soron da meɲi, o gara meɲi, o to na hay, o gana hoko, ewa, nan cedan naxu, o ga jamane ke be di, o ga yaxe be. Pour que jamane lemme, o mati Soninke bane xa jamane lemmen cu, a na ɲi taxe wa dangani jamane ke. Ewa, ken noxondi yani, i gara sorba bagandi, sorba ke gara ga taxu a ga golɲa, a ga golɲa a ti ken kono o na sahande dabari. Kebe su godi, o na ko, o na ro kitabe di, o da na sage kata mare mun, o na tundi a saro billa joki di o golle mun. Yo, Woge, o na ilay kata. Yo, Kamara, o na katanga, bo, xari ki ke, comme Woge nga ko mo be, fo be sigi xa gari document ke bugundi maxa garini, xa gari sorba ke sugandi, kuri ndag taxu. Sorba ke be xa gari sugandi, i gari ke kitabe, i gari kubeni safa, i di sex man kama. Ga caman ŋori, ti nga entraîner ke jabini. Na Hamama TV Sahel. Awo ta fana fe, o ta filla fe, o tu haga Soninko ndanga sigirabe. Har bisa wala ɲagana hana fo kaf ken. Ken ga na dangi, gaɲi jawara di fedde, nkuɲinde, o ga na ri xadi fo ko, o ga sefeno Soninko ada, o ga sefeno certaine suda, mogo ti, o ri taxu ti, gaɲi jawara di fedde ke danga, Soninko, o moto bana yan Soninko, o moto bana yan kat sapan Soninko ntoxo, xa sere sogadu, Allantin kabana tini Soninke ɲani ŋa, ke ɲani o ga tini gaɲi jawara di fedde ŋa, i kuɲindini, i kuɲinde ke jofana. Sikkande niya, a na ko toxo, da forum saqa ke be ga ɲa, o ga na ri, kato garon fofo su noxo, Soninko ɲana, o lada niya, o na Alla ɲaga, ke musaqa xore be ga ɲa da foro, eywa, Alla nta a xorondi. Bon, an ga tirinde ke be ko, Wage a da n jaabi. Bawo, kitaabe ke, wala nte tino, o na su faccere hadanga nondono. Xa wala o digamu naxati kun konada. Bani fina, kitaabe ke awdu, o di yilla Soninka. A safante ɲan Soninka, a safante ɲan Arabi, a safante ɲan Français. Sere su ga mulla, an ga na Ganji Jawara kita, wala an ga na Timera Bubu kita, wala an ga na Tadraman Singali kita, Allah o kitaabe ke kita. O mari muku ga be ni ga kayidi, i ga na Wage kita, wala i ga na ke Jaganan kita, ila wa kita. Kan Jaganan genga, Jaganan. Basiru wani. Basir Jaganan, oui, o modi. Digamu, walla o na ti parti ni naxati. Allah ti tiranga fo kono, an ga ma fo ko daru xalle. Bawo lenki, Alla nta lenki tunu an ga ma daru xallentu. Daru manne no ma gillondi. O ti a ta gelli Mauritanie na ɲa, gelli o na wutu gelli Wagadu. Ma tuwabin garini. Ma tuwabin xanantaxu, mana indépendance ndebere. O di fonne ko ken, o na me famu ken kama. Bawo Mauritanie tege ke di maxa ya. Na wutu gelli indépendance nge kite. Ma coup d'état ke ge ɲa dimambe 1978. O na ti régime civil. Xo militaire nin kiye me ɲi du, ke ni ma Mokhtarou Dada ɲi du. O di fo ko ken xa. Mauritanie, a ɲi kan moxo, a ɲi kan alhala. Mauritanie ko i ɲi me ɲi ni kan moxo. Gilli coup d'état ke na ɲa militaire ni ku nan taxu. Ma o ga ke militaire be wure lenki. O di ken xa, o di fo ko ken xa. Nonga digan bane wono ngi fo ko na fonne ko 89 ma 91 kiyu kube ni ge ɲa. O di ken ŋa, o di tobbe kef ken xa. Na wutu gelli ke 89, 91, ke geri a ga taxu. O na ma CGMD xalle ke ko, colonel Eli, a do Sidi Ould Cheikh Abdallahi. O na ta xibaru ŋa ɲa moxo bo do tuti o soninko. Xo ba gangar ko moxo, o bane fere xa sere su sefente xalle ɲa. O soninko, o taqe, selli fonne ga ɲi kinni do, ke ɲeme du lew. Fonne kebe ga ɲo maxa, gilli régime civil, kati lenki, a burxe. O nta fofo suwa, taqe suntoxo da. Yo, o gar kentu kunga, xo a gar ko moxo be, soron taxu, i ton ke ga ɲana kan moxo. O bakka ke kan moxo, o na Mauritanie ko sure munkiri, o dina taxu, o na fayi, o ga lawa Mauritanie denni kani kan moxo, bani su, a na ɲi, an dan funenga, gajangi gantana. Donc, ku tobeni naxatiyani, kitabe ke no, an ga na fayi xamene, an ga tuni soninkaxu bana fe. Yo, voilà. Kamara, yo, o na ile katan kadi. Yo, woge fo be ga tele ko kitabe ke a bogu, bo tobeni xoro naxatu kubeni komi Kamara nge ko moxo be kuɲana noxo ŋa. O ra tini gilli kitabe ke na bogu, bo aw sinero fo baklen kaci. Men gollun no xa geri i deberi, soro nga tini i kitabe ke nge ngode. Xa men gollun no xa geri i debe selle tere. Yo, so, kitabe ke sahande ŋa déjà ke ɲi hoyi, wa, a xoti nga ɲo moxo, o da dabari, alhamdulillah rabbil alamin. O ga da dabari, n ga ra kono moxo be ko a sami sage kata assemblée générale be ga ro taxundi nan to nan daga golɲa, ke ŋa assemblée bani an to da ŋa ni golle ŋa a na, wa, a joppe xa ma ɲeme. A joppe a ma ɲeme ke ŋure ni mani, o da kitaben caha, ke tanki kitabe ke kiɲene duna i kan moxo. O da heda hay, o da kitaben canxi. Kitabe xa ga sanki a ma toxo sere su da kumpandi. Na honne ko nanda kendi tan, o ga kitabe ke saha, jamane ke xirise, o da kitabe wara kate. A ken duga o da kitabu willa xayde manda, parce que waxati be kitabe ke a baka, a ke ɲi Mauritanie, a ni Mauritanie président ɲe, en même temps, i ga kebe xili Afrique jamanun ka won xirise ɲaɲi. Donc o da xeyayi, parce que Mauritanie président ɲe, o yilla xene, parce que Afrique jamanun président nun xirise ɲaɲi a waxati ŋa. O da bata xon xeyayi, na kay, na kitabe ke rada batinga, na koyayi, nanti o xa, o xallini kiyayi, o digan xanuni kiyayi, kata jamane ke, wa a marande. O yille sagene, ho ho gani parti politique a ga Mauritanie. Wala yamma katanga de. Est-ce que xa geri kudele de kati président ra jaabi? A mo jaabi. Bon, a do jaabi, a mo jaabi. A mo jaabi parce que o ku ga ra sahayi, o ga da bata xenya saha. O da de ya service ŋa i da a décharger, i da kayitin ca nanti i da kita. A mo jaabi kendi. Ken laxe wari tina a mo jaabi. Xa do jaabi woyda, bitannu ken palle, o da wari, a da soro tananu wutu Soninkan kara, ewa, na kuɲa nanti groupe tanani kuɲa ni Soninko ŋa Mauritanie, ewa, i di wa golɲa ŋa domi. Ko i ga kama i go, donc, o kuma xa a do jaabi. Xa ke sudi, o kuma ke mundu. Parce que o ku xallen ga ni kebe, ken ne déjà duna nantu, natu, musaka kebe ga sako kama, o xa na mani mundu Mauritanie noxondi. O ga duta ken, o ga ra ken xallen xeya dangani, ho ho gani parti politique xirise a ga Mauritanie, o da xeya dangani. Ho gani ambassadeur ay Mauritanie noxondi, muhimmante gani, o da ho xeya. O da hawayi wara jamanin palle. O da ho wara kebe ga xili ga Nations Unies, système des Nations Unies. O ni yana, o da wara kata, toxon xadi, ken di ma Abdou Diouf wa francophonie xirisa, o da wara kata. O da wara kata ka ho gabe, o gan, o haqqun gara kinu gan tira, a wala kata selusu ina a kita, sedan naxu dangani, parce que xumbane, xumbane, i na tu quand même nanti Soninko ŋa Mauritanie, i xa de muse hene, i gara kebe xa ko, i da huwa ko a ga Mauritanie remencu kama, i ma ko nanti Soninkaxu bane. Donc, o ga ra a wara kata kubenu kuna, i da kita, ho ngabe, i sage kato, i ga ra diga, kitabi ke xara, ewa, i digan xanu benu ga ri kato, i nda sima kata kani mo ga ra hoko ken xadi. Yo, yo, nuguna ile kata Kamara. Kamara, xo Bakari ga ko moxo be, kitabe ke xar safa, xa gir gollu bere, a wiri kenga, na sanqiro, a gan xaw ken noxo be. Sanqen falle, xaru mankit ken falle. Yo, xa gar ko nan moxo be, an ga na fo ga kat sere, a na xara, a na fam, a yi mina yille katang. O gar fu be famu kenga, o gar kitabe ke kin sere su. I gi jo foye, wala o gi yille kattiya, i sutiya, ke kitabe, kini Mauritanie na ɲa Mauritanie. A me kitabe sire mo bogu ti ken kara. An ga na soninke ke toxo mege, bawo soninka lumu ɲa gir deberi. Ala wo ɲani sartana su kitabe. Nga kebe kappe xadi, a gar kebe ko, o jofe soninkon xa. Parce que fi ke a tengen soninkon fina. Debu kube ni ga yere, chambre de guide maxa. O jofe debu gabu. Har bisa, o finna tereni kati debu. Bawo, o daga marani ko. O du fo sanqi kayidi. Xirsu ŋoma o no ŋa kitabe ke taxunte ŋi maxa. I yimmu ga kin soronŋa, soronŋa telli sagar. O du fo xay selbabi. Soronŋa telli wari, i wu telli soronŋa ri, kitabe ke law kitenno. O du fo xay Nuwadibu. Xa gar ko moxo be xadi, o du fo xa xay ma jamane ke falle France. Festival degré ke be ga ɲa Bamako, a do festival ke be ga ɲa yere. Soninkan festival ke, o du fo gabe taxunu ke. Donc, o la o tini lenki, alhamdulillah rabbil alamina. O du fitana joppa. O do kuberi gadi me wori, mo gadi isu kon hadanga. Xa wacce o ga marhala be, ken fini filiya. O jofene parti ni kuwa. O na famuri, bawo o ga tiya, o mulla Mauritanie, o na tabax, o na a wutu tabaxan moxo tana, a ga feti ke. Kube ni ga mulla i na changement deberi, i na changement deberi, o jofene kuɲa. Finlanden xadi, o soninko, har bisa, o ma duguti worinde. Ala o ɲana, ma wage ngel faccana. Kamara, na ma keno. Soninko, fo gebe ga kebe kono, i ta kitabe ke, i kumu mate yindu. Ma be falle ani mate. It xa soro, tere danda, i konge ma, it xa soro danda, danda me kef meta. Xar kitabe ke bundi, bo, ken falle ani i xag mati. Xayri xiri, nanti la no, yo xam dunyero no. Lawa jabindi ka. Iyo, ken nga minga din kone ngara na hajjabi. Yo. An ga ra ko moxo be tonŋu ɲa ni, bon, sere gabe ra waytini ma kitabe xa ke kita xa, o na me demana. Me demandini ni mani, o ku ga ra kitabe ke bagandi. Ewa, o ga ra ko na, n ga ra ko moxo be ta hanan ko, o da sanqi kata noxu gabe. Kebe lenki lemu nga xilli internet. I be su ga lahi tuwaxu ndambe su mundunu duna ke yaxen kama lenki. Tuwaxu ndambe su ani kuna, an ga na dogono mangara kita. Bataxe ke, te kitabe ke, o da ro internet. O da ko ro internet, o da ko soron daga nan to da ro internet. O da ko radio nunji. Yere Nouakchott ya, o daga radio nu ɲogodi, o da masala do mare munga, o da ko nanti kitabe ko maxa, o da ko ni dangani, i be gana mundu, an ga kita yaxe be. Nke daga, nke o kara, nta hamana no, nga daga no nga bire su, Alla ga da moxo ɲaŋi daga, nga kiɲene radio nga, ndo mare munga masala ken xibare kamma, nda ko mare mun ngani kitabe ke ga kitene moxo be. Kitabe ke a wa xannun cudi, a wa français ndi, a wa arabe ndi, a wa soninke ndi, a wa hulli ndi, a wa woloho ndi. I be su ga lahi kitabe ke, an ga na o ku bani we xiri, ma o ga ra here ha na kitabe ke, kitabe ke xa o ma a dabari nantu, o na gaga sere ayi, o su wa honi, i be ga na riya xafu ɲani, o na an ga munda xanne be di, o na kitabe ke dabari. Xarbi sari, keno xa di soninko ku be ni xa, xarbi sa soninko xa wanta. Yo. Am sere su galla kente sere su kani. O ma galla kente sere su kani. I be su ga lahi kitabe ke, an ga na o ku bambe, an ga na tirindi mangara tu, a ge i be nu waxa, an ga na kori, an ga Nouakchott ye, an ga na kiɲe Gaji Jawara kanga, wala an ga na kiɲe Dramane Singalle, wala an ga na kiɲe Ngida Modiya, an ga na kiɲe Bubu Timera, an ga na kiɲe nke Bakari Wage, an ga na kiɲe o gabu ɲani Utuma Sumaren, an ga na kiɲe i o bambe sen, kitabe ke an ga munda xanne be mangara kita. Yo, Bakari, ke no xadi soro beni be i ga xa, i ga nta, i ga diga, fe ke contre nga. It soro beni taxuno da xa suno opposant nga. I opposant ke ni, nke ni ɲimme atu. Ndo kume xa go ni ŋitu, i yogo no wadi, wa parti nu di, i ganta opposition di. Ina i ga dina pouvoir ke parti nu ɲa di. I yogo no wadi, i ma den politique dabari. Nke ya ni nke nta parti di. Ken kuna kahuwani, Kebe garo kawme me a heti o wado hanka walla onta da hanka la, kebe garo kawme ken ni soninkaxu ke. Soninkaxu anta toxoyi, anta jamuyi, anta ina ke kara walla me ke kara. Xa kubini ga politique ndabarini, i ga munda hoho, i na ɲa politique ŋa pour i ga telle golɲatay. Kun kamanu antini nanti kubinu ga golle ke kamma opposant men. Xa o kube woti nanti o hito opposant parce que o so me kam. Yo, ndugu na ke Kamara na ɲi le katan Kamara. Yo, comme ngar ko moxo be, soro yutini golle ke soro be ni ga ita opposant xa ke fotana be xa ga xadi. It xa kunti a na ke ma soninko me haqqin kita. Bon, it kube ni ga yere, alhamdulillah, len kota haqqu be ni ga maxa, it alhamdulillah, it soron gouvernement ke. Yo, katinga jabini, kube ni ga tini kitabe ke ama sanqi, ken ke nkone wage da hajabi. Aw Facebook, aw Credem. Ken ga na dangi, o do debu be ni ga taxu, i garu ɲa. O di taxu. O meti, o di su taxu, o do sargabu taxu. Ngalaw kebe kona danga politique nkara. Jamane ke xirse, a do ser dantantu. I di me wori hakumme ni gene xibar sankundana hawtu. I daga taxu, i to kuya ni soninko représentant. Kube ni gar kitabe ke bagandi, soninko représentant. O kuma fanke to bana yan soninko nta ndangara muyere. Ken bani fina. O do kenyani, o game jabindi. Kenyani o game digame ke o gama xotondi. Bawo woti ti, xagar ko moxo be soninko o bana yani. O mo fulle kafudu fina. O mo wolfo kafudu fina. O ga kitabe ke debe do bana yani. Kube ni xagaya, politique mini. Xo waga ngar ko moxo be. Yogoni yu toreke. I do toreke yu dome. Yogoni do toreke nti dome. Yogoni nti politique de banitu. Donc, o ga la kebe kono, sere su, an ga tan tongo ɲa muru, tongo murtu. An ga na tini xada an ga politique nde bani, politique nke ni politique ni, a fo gabe, o ga politique nfa moxo be, surtout jamanu ko. Fu be ga la wi njok kati kam, fu be ga la kati xalle mbonondi no ke ɲa kono. Xa ay mawtu gelli 2014 malinki. Alhamdulillah rabbil alamin. Kitabe ke noqu sunta du lenki. An ga na muru, an ga ma, an ga nta walla. An ga na daga gidi maxa lenki. Awno. An ga na daga jayi tubare wori. An ga na daga yaxo ba fofona wori. An ga na daga deb tantanto yimmu, yimmu, yimmu. Commune ni ko wodi sankiya. An ga na daga Gorgol, même chose. An ga na daga Nouadhibou, même chose. Donc, ken digame, o nanti ta, o kumeti politique. O soninko na meɲa. Finlande anti, o soninko, alhamdulillah rabbil alamin. Musulmin kentini, alhamdulillah rabbil. Eli kulli hal. Eli kulli hal. لماذا؟ يعلم الله ورسوله. حب أنت شيء. أستغفر الله. أتونان كنونا فوخنو. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو عسى أن تكرهوا، voilà. شر لكم. Ana ɲi a xeerin tey, ma ke ɲa fe. O kuga kebe kon lenki, o mati ministre ntak. Ay. Yo, ala, amat kuno kunya ni soro kata. Voilà. O mati ministre ntak. O mu barken xadi. Xo mati ke. Har ken xadu. Ganni, bani fillo sikko ɲidu. O do gouvernement ni yimmu kita. Yimmu naxtuma yimmu kargini. Bawo, an ga na ɲi rono kabe, an ga tuti, an mare mengono. An ga sagono, manga fo kita, manti fo kita, ya'lamu Allahu wa rasuluhu. Xa nalli kon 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 nallo ke, walla nalli nallo, an ga tuti, an mare mengono ke, anta kanna. Donc, o ga noqu be lenki, o tuwaxu nga jofo e noqu be lenki. Bani su, noqu su gouvernement ɲa fo geni. État ɲa fo geni, bani su na du wori ken noxo. Ke ɲa no goto taqi ke o ma kita. Xa o ga na ro digamu ɲimi yimme ya. Gidi maxa, o ke yimme, gidi maxa maraki. Manne nongu lenki. Gouvernement nga debero da. Yogonu tini o kuda ro lisme. Manne ni soninko be ni ga gidi maxa, a do soninko be ni ga kayidi. I ga wote ne soronda, killu meɲino, ganu meɲino, dispensaire ne meɲino, i remunti bourse ni kitta, i remu ga na xara inti fo kitta. I ga na ɲi, ayi, ayi. Bawo yogoni du lenki, i ku marani nga, alhamdulillah rabbil alamin, i ɲa i ga tini zone de travail ɲa. O ku ɲa zone d'ouvrier. O ɲi telli Nouadhibou wa. O sembe ke bane ya ɲoma. Har bisa o ga na ri xadi, o dan o ri golɲe muriya. Ken kar, o la wutini ti, o yimmu, o taxini, moto taxinte. Bawo, o mu tuwaxun xoroni. An ga mu tuwaxun xoroni, a ɲaana golliɲaŋana ya. Voilà. Xa killu ku xa texe o kani moxo be. A do fotana, a do fotana. An ga na soninke su tirindi lenki. O ntu jofeni fo bure ke yime, fo bure ke niya. Sere su ga daga France, an ga da an kayitinin kita, an ga yille ri ni yere. Tangi tela ɲaxaran xase ŋori, amma an ga tela an fa bo, an ga ri yere. Ha? An ga na i tela ɲa kamma. Yo, ken ŋa. Fi legere ke, xara mo an ke ngal dinna ko ya. Mani ni soro nga yan kana kayiri do, ke Bamako, a do Dakar. An ɲimmi jamaane, an ɲimmi debe. An na ko, an na kanu tangari Nouakchott, an na daga yanqa Dakar, an na daga jangili. Yo, ken tonŋo ɲa xa yo xa, ala ɲini a xa jogo fo a kama, parce que an ga na an kayiti burunde beri, kayiti sunguna. Non, kay, non, i ma kayiti buru, mo gari safa ke, double nationalité. Ayi, an wa lora fonne double nationalité. Yo, d'accord, d'accord, xen ke kona. Double nationalité ke, kayiti bure fe. Bawo, an ga na jagasu. An ga na jagasu. Mi ɲaxin taxu sere, mi kitten taxu sere. Sere gebe o debe ke. I ga tore ke yimme. Adi ma yo. Fillo fe de. I gobu. Yo, ke ɲa. Yo, Bakary, o na yille katanga. Woge, an ŋa tu i ti xari soro be ni, i ti xari kitaabe mbuni, kitaabe ke i ti xari soninko haqqu su kanu ko. I ti xa fo be gere, xajet soninko kume jamaane ke, i ti fo wuro xag mum do ken. Ken ni tuwaaxu ɲa, i ti tuwaaxu, bon, ke ɲa n sigo kume. Tuwaaxu. Xaranbolaaxu. Bon, i ti xaranbolaaxu, bon, tonŋu ɲa na, xaranbolaaxu hay ke tonŋu ɲa ni a wa jamaane ke sure mencu kamma. Xa o ga me kani moxo be tan, ba ho, ken ni ho, wa i hadamare maxundi, yogo ni kane tan, yogo wa naxane, yogo wa hoye. Xa o ku ho be garo tambindi gelli xaranŋen kara. Ken ni ya, jamaane ke déjà, a ga xaranŋundi kille ke be di, a ga soron xaranŋundi, lemun xaranŋundi kille ke be di, killu wa ni a xoten ga ni, a xoten ga ni, i be ga ni gelli an ga heti suraqe, an ga heti suraqe, a xoten ɲa ni, xaranŋo ku di an ga katuno, telle kaɲa, timanda. Parce que an ken do sere daga xara, xa ga da xara, xa ga joppene, xa da joppa a xanne ɲa ti. Xa da joppa a xanne ɲa ti. Donc, an ke ŋa na ɲi tini, an ŋa fahamunu ke be ga koni. A wa ɲi na ke ŋa ra fahamu a ga dangati. Donc, ɲe koy na minna, an ta no. O ma ti soro maxa arab xara, ayi. Xa, a na ɲi o ga ɲa xaranŋunde ɲaana moxo di, a na i jamaane lemuncu, i su wa munna hana, munna hana noxondi. Ken palle, o renmu ŋa na xara, i ga tampi xaranŋen ŋa, malgré n ga ra ke problème su ko, i ga na diplôme kita, i ga na ri ti wa munda i wa golliɲaŋa, gollen xoti danŋa. An digame ke, a di ɲi landi honne, parce que tana n ga ra ke be ko nanti, jamaane ŋa, alhamdulillahi rabbil alamina, taqe wo ma, o danŋana. Taqe ke wo di, alhamdulillah, wo danŋani, xa ke be wo danŋana. O ku ne xay, pourquoi? Timanda, parce que an ga na jamaane ndi, a na ɲi hiɲogo wadi, an ga na kita manga muguti sere tana, a na ni jamaane lemme ɲe. Manga toxo lobe lobe. Awa, manga toxo lobe lobe, kinga, hoy, ɲokoye ntadi. Alors que o ku bataxe, o taw kitabe ke, o ti wona munda, kitabe ke, a titre ɲimen, a titre ɲimen, ko an ga na kitabe nta, an ga kebe, titre nta so, ya ga ko, xa, kitabe ke titre ɲimen. O ti pour une redéfinition équitable du pacte fondateur de la nation en construction, de notre nation en construction. Ko soninka ko ndana ko yo ga na tiyati, o na munda o jamaane ke be ga tagene. O na me mugu a sigi xannen kurumbaxunden da. A na i tonŋun kama. O da ke ɲa mundu. O moxo tana mundu, o da ke ɲa mundu. Parce que n ga ko, na n ga ba kono, nanti, xoyi, o ga na, Mauritanie ga na sigi, sigira xa siren ŋa. I be su ga ɲa président, wala i be ga ɲa ministre, wala i ga ɲa directeur ya. Ken ma basu nta do, o nta hayi ɲa ni soni, wala so, ayi. A na ɲi an ga Mauritanie renmen cu wa danŋani. Mauritanie renmen cu ka ɲi rama. O ga danŋi tini ke ɲa. O ga na ken kita. Yo, xa woge, n ke sima ke ya ta, xa ga kubeni ko a je, yero ta, xaran xa ku ritin 2005 ya. Oni? Xa 2005, xa, ken bire xa ɲi ra, xa ɲi ra ritin. Kitabe ke an xaw baka 2005 ya. Digame ke. Yo. Ala digame ke ken koni avant. Digame ke koni gelli nda ke ɲa ko nta na wala ke saha gelli 2014 ay. Yo, xa 2005, an ŋo 2005 ya, ken bire o ga daga référendum libéré, ken bire xa ɲa kono, kati ken ŋa jamaane su, o ga ni alhala ke be ken bire, a ro. Voilà, anti 2005. 2005. Yo. 2005, lenki o kuna 2000, o na 2016 ay. Voilà. Ke 2005, ke bire ke kitabe ma tage. Nti simme ya, an ga jopere jili ke. Yo, sima an ga to ga da, haya an ga ni sima on ga ɲa da xati. Peut-être a na ɲi digamun do, parce que an digamin cire ɲa ni. A sire ɲi ni konna na dangani. Xa sire ɲa ni aussi terenka na dangani. Oui. Parce que n ke wi digamin konna na dangani, an ga muku, an ga ɲaana ko an ta muku. An ga du ken digame, ama an ta latono. An ta latono. Donc, lenki ani motoni ga kiɲi raxe, hay lenki o ku gello ga joppe, o sene. Wasene radio ndi, wasene télé ŋa linki, way télé ɲe, o do mari ŋa, haraxu ni o gana meɲi. Xa o digamu ku, ama kiɲe raqe ke o ga munda manda, parce que hanka ke, o bi wona hanka ke, wona raga nanti, hanka ke, kebe ga système do ga kama linki, suraqe ŋa di, soninke ŋa di, gulle ŋa di, wolo ŋa di, bambara ŋa di. Xabila bane, voilà, régime ke su wa. A su wa ti. Voilà. O kula hi ken système a gajana. Pour que système tana nandi, xa go, a nani, xa xabila. O kunta xabila. Voilà, o kunta xabila. An ga ra wari hayo ga sehe ti soninko toxo. C'est parce que système ke anda sababu Mauritanie soron ga sehe ti xabila toxo. Ken ɲa halle sa do alkati ku bilari tore. Nanti da waxati. Est-ce que o gani sehene, o sehene ti soninko toxo wala ya? Mauritanie remme ɲa suni bane ɲa. O na munda, o na daga ke laxe ya, da ɲi Mauritanie remme. O nta hayini an ga giri raxe be, o nta toxo hayini, o nta hayini an ga. Tuwaxu ke be ga maxa an ga la jamane ke demana ga tele kani. O na ke ɲa mundu na di, a na ɲa na ɲa ɲokoye ɲa kama. Yo, o ge katinga dangini, soninko i ti xari arni naxane go, i ti tayi go xari kati go gundi, bon, xa kun fedde ke xadi. Nanti sere be gan go Ibrahim da, xawda batte. Bon, ke ɲa sababu, jamane ke fanka ŋari certaine xa xiri nanti, bon, ke soninko, i ga Mauritanie soninko to moxo be, i xa dema, i xa ɲa kundu, lenki o tanga xati soninko xa kundu do Ibrahima batte. Modi, an gana, o gana hay. Yimbe lankanti. An ta galle molli wande mana an ga yimbe ke kan. An ti ni ngira ɲime di, wala an ni di bisimilla na, an ni bisimilla i ga ndemana. I ga ti no da kayiti kebe ko, o ku da kayiti bagani nanti, o na munda ɲokoye ɲa ɲa Mauritanie. O da wari i da Mauritanie remme laga, i da raga timani, i da raga nanti, a wa killendi, ti wa telle, i wa telle nanti, i nta di, i ga telle kubenu tenu lagiya. An da faamu. I ga telle kubenu tenu laga, Alla da ɲa o ku te gumunye. Yo. An ga no kara hay, kajo, saxanu ɲa ne. Tenu ku no ku tenu ɲa. Donc, hago ku gajani ɲa kam. Donc, a golle ke, a do ku kayiti ke, i da me wutu. Donc, o gana ko nanti a ga kebe dabarini, o wa da batenga. Ken na sere buni mani. Sa do ke ŋa i da raga tagabe, i da katu tagabe, i da mo xane muku. Donc, o gara sehe, o sehe, o sehe ragani. Sere be gana ti guna mani bari manda, o ga ken ko. Alla hi bakoya, o ku xabe gani, o ku gajangen piti ke laxe. O ku xallen ni mani, o ga ti kebe, o gajanga do kenye. Hontana sere ŋa na ranga munda nanti an ŋa golle ke jaxabunu wala ŋa golle ke bonondi. Yo, o wa terinka, yo, o dan tamme. Yo, na ke Kamara ŋa na ke no kiyande. Yo, Kamara, kun soro i ro, i xa i daga taxu. Bon, i xa taxu na ti yan seven sonu kon toxo. I ro jamane ke sere me wori. Bon, ali bismillah. Bon, ken fale xa xar man ko ken. O ni man ko ke ŋo ti ke fil. I ti yan sonu kon, i ti yan sonu kon présenté. Iyo, ya'lamu Allahu wa rasuluhu. O ga kebe kon ke ŋa, har kota bane, o mu doxo. Har kota bane, o ma ri kata haya, o xa ga ti garu ɲan. I kun sigi a kata radio ndo télévision. Nanti i ya ni soninko représentant. Nanti i ko président danŋa ti kube ni gadi safa. Tiga no i go kogi no ŋu do ŋana ko. Non, il faut ko bawo soninkan xanne ɲa gani mi tilemun i ti murunto. Murunto ɲa. Murunto be ni ga safe, sere wono ŋo ku fabe ni ya ɲo xirsu ŋono. Anu, sere yo tini ganja wara. Yo, yo, Kamara, yo, an din tiri. Ay, yan bane, ke mo, iri ke mo, ima ko nanti murunto. Ma ti sere yo. Ay, yo, yan maxa de. Nungo wona bangande, parce que soro ɲano terengana, ino terenge gena. Yo, ba o nga ko ngini mumuxi. Nga ko ngini ma duro falle. Ntana ngi ger kebe ko. Lemine, har lemine. I ti ganja wara lemine ɲa. I daga mi ga ti murunto ɲa ni. Les jeunes. Ça veut dire sans expérience, sans conscience. Xo moxo ro ke. Bawo o ni jaabi ti ke ŋa. O ti tonŋo ŋi maxa sere su ga do. An ga na fo faxati, an ga na kita, an ni kita ni soninko ɲa. Jamane ke yimme xirsentira ŋa lenki ke ŋa na dangi. Xibaare su ga soninkara hagana koni ndanŋa. Inshallah, mi ŋa girde. Gelli ken kota ma lenki. Selli gero kaytini ku, selli gero fo ke fay. Ya'lamu Allahu wa rasuluhu. Seli France ko be ni geri yeri, i billet ni ndi séjour ni ngo bono. I gi kat fo de ber ni da. Ya'lamu Allahu wa rasuluhu. O ku ga kebe kono. Ke xibaare, o do saranti ga jangana. O do soninke ti ga jangana. Bawo, xo wage ngor ko ma sirake o da ma gaja. O ti tore ɲa système ke ya. O do ke ɲa ga jangana. O da ga ga jangana xa. O da ma gaja to bana. Bawo o bana nti fo soro. O ti Mauritanie ko rumu suwanan sigi. I na tuti Ke ranta tele kane, a ga na toxo kundu, sello ku ga na duŋe, o rommu be ni ga ri ni inta duŋene. O xa ga kanna ke be, ken fitina ɲa. Yo, Kamara, tonŋa na anti ku be ni ga zi wori, i do im ketna fire gide. Xa ga im kundu ɲani? Ay. Xa ga im soro ku be ni ga France, i ga kor kay tin xibare a do, o lemu ku be ni ga raisu ga har mande be. Iyo, an ga tu iti 12 mai, soixante mai ga ɲa. An ga na sere trintana fo deberi. An ni ɲi ni a fo ga ma ga gila fo deberinte. Toujours ngo kon Soninko nda. I ga na giri kare, i ga na ri yere, i ni ron suwa wori, bani su ne xibaren ko chambre de guide maxa, walla i na daga ŋori. Xa an ga ri manda ŋutu, an ga ri kini kebe. An ga ri follaqe ŋutu, an ga ri xarlemi ŋutu, an ga ri kini kebe. Follaqe an ga mulla na wuɲi, an tin ke ɲa na wuɲi. Gajaŋe femene, jiro femene. Inti fasoya, i fabani inti fasoya. Inti faso fabani, i mani inti fasoya. Xa Alla ga ri kebe taqi danga, i ya xalle no kunti ken hasidani da. O ti a ta, an ga na ɲa député, an ga na ɲa maire, an ga na ɲa ministre, an ga na ɲa ke, an ga na ɲa ke. O simmana, har sella an ga lanta haju ke jarana, an na terenka ke. Donc, o di daga jangana tiki. O kud simmata tore ŋa na yille kattoya. O kud ke ɲa anniyan deberi. I ku ɲaana noxo ŋa lenki. I deberini wo, i nta deberini wo, sere su ga du, Allahu jaabini duna. I taxa fa beni groupe ke be ŋa ga no, xa ga ni toro noxo, i ko. Yo, kata o balle ke, o mo ke ŋa mene. O ke ɲa no goti taxen to dangi, sere baane kure, an man siro. Sembe nta ŋa mene. Anu, gelli nke waxtu j'étais ministre, c'est vrai. Ni comité militaire sino ɲeri. Ngala kebe ne banu Soninko na peut-être keni ma har Soninke fitinga. Xa individuellement nga kat kebe ne kat ke ɲa de bani, an kat kati ya de bani. An ka, bawo kambe nga tereno, aw terena su. Sakati serbe, i taharantu. O ga kebe xotondini, o na ma gaja, o ku. Awri ma, o mena ga. Xasun sonu ku bano quoi. Voilà. Xasun muri, voilà, ko bane jata. Amma wori wacca xibare ke du soxu. O ku xalle nga harbisa, aw tel kani. Kota su o bitiniya. I ga xalle nga tedde. Iyo, ya, nga kebe tuta, xibar sankunna na ɲaana, hay, hattorun xoro ɲaana, i gillu ɲaana. Xa sunun kara linki, kube ni genyi telli no. Ado kube ni genyi o kuma, o ku kota su soro ɲan kapo. O mutu an faside, xa tongon kemene, fullun xalle, ado gare, i tigana kursu ndeberi, ka ke wuriye ɲa, dogdu do hubere wiyete. Anu mugu, an ga jowo wo jowo, anti dalla wurunu, an sikkiya. Donc, o bara, i no rundi, o Soninko ga gajangana, o do Soninke nta gajangana, Soninko tore ke gana bane wutu, ado bane ke, an ɲi gajangundi ken ken ni normal ɲa. Xona muru taw suna tu, o fabe ni yani, o fabe tugunne ni yani, o gide ni yani, o xaya xoro yogoni, har bisa Soninkara. Kebe o suga tu Soninkara. Kinniya an xirse. An da o dome o, an nanta dome o, an xirse ɲa. An ti diga mbure konna, an gana sefenda, an do horma an sefenda. Ke ya no kuma kati har. Inshallah, o ken. Yo, wage wana ile katang. Wage ala ɲana comme waxati ke an taxa mi baksiri. To ngani fedde ke, wor fo gabe ko gil fedde ke sig mo nga, ado fotana. Lenki kota nga men gollunu xa maxa, bo xa ga mun xa ga tiɲa kina xana. Lenki yo ga gollu be kamma, lenki kiyen kamma, kiyen di kinniya, wa, o ga ɲo gara kayiti nu ngara kata parti politique nu be nu. Ado ya ke société civile. O do kunya hay me wala, presque koye su modi gara me, modo soronu gara me wari, o dina taxu, o dina masala kayiti ke kamma. En même temps, o dina taxu, parce que kayiti ke o gara saha, o da kwa mu shakanu benu go kamma. En même temps, o da ko kayiti ke di nanti, o ku simawundi, Mauritanie katono bakka a ga ke situation be di moxo, yaxe be, pour que jamane le muncu, i suna du wari jamane ke. O da solution proposée. Donc, o do soro ngana me wari, o tina, o na here hayni, o ga golinga do me kammo, pour que o ga telle kata solution o ga proposé. Parce que o kuti, il faut que o na batu a taxundi. Batu xore a taxundi. A na ɲi jamane le mencu wadi. Ama si bane nta di, bane ga nta di. A suwani o na taxu. Taxe ke o taxu mani kamma. O n taxu, o na ko o jamane ke, o na marana kanci fa kamma. Pour que xumbane, xumbane halle, Bani su ga nta tini, i ke wa kiteren kara ya, taxenti ke maxa kento. A na ɲi, jamane ke, o nta xa hayini ke ta ni soninke, wala ni hulle, wala ni wolo, ayi. O na hayintina, an ni Mauritanie renme ɲi. An taxen ga ni kebe, an ga n taxen kita. Ewa, an xa kebe ga n kama, obligation ya, a na ɲi an xa wa, an xa den. Yo, ya ma fo ne. An ŋa tu naxa ni gori, danginte gori, i di jamane ke, i di taxu, haqqi furaxundi ta deberi. Ko wati ko jamane ke xibaru su. Est-ce que xa taxen do kun ɲa haqqi furaxundi? Ken dimma, o ku ma ɲa ti. Parce que o ku kayiti ke sa, nanti gelli kawo ke gelli, kawo ke nan taxu ma lenki, kun taxe me dabari, o ga tini, o wa telle, o halin ko noxu bane yani, ken ni hanka ke be lenki, a ga dialogue ko ni, wa ko no dialogue. A diga min ga ko ni waxati be, o ku da communiqué mbagandi, o da communiqué mbagandi, o ga ra ko, o ku wa haqilen da mani kino kata dialogue, i ga ke be gelli dialogue. Ko ti o ku saro bila dialogue ko wa, o na munda hina, o na jamane ke hay, a ga mari kiti ke be di. Parce que ku be ga ti o na li taxu, o na dialogue ndabari. I kamanu, o ga na daga nanti, ke be go kayiti wa ken kono, i to terengana parce que ken ti kun dialogue ke. Donc, o ku maxa, i ku na dialogue fo ɲamante ke, da ku na fo ɲamante. Donc, o ku dialogue ke, ma, ken piro o ku xibare. O ga ke munda ken ya, o na jamane ke hay, a ga taxu raga sere, kita moxo be. O ga na ken fay, ku tigi di kuna, o ra way taxu no na ken ko. Donc, pour na sage kata an ga ɲi tirinde be kono par rapport o ga golle be kamma. Donc, o do soron pay me wala parti nga be ɲen. Nga ti nga société na gabe ɲen. O do, o di gara me wari déjà. O wa hinna kamma, yogo no wadi o rendez-vous no mo o di watele me wari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lenko gara kebe. O do kebe su gara me wari. A parti, a ɲa parti a na axiri senni hombinne ɲa, wala suraqe ɲani, wala hulle ɲani, wala hontala ɲani. O do kudun su ga taxu ma lenki. I da ko nanti o kayiti ke o gara kebe sahadi. I dumanten ŋa yi. O ga kille kebe ko nanti o wa golina kama pour ga telle i wa do batenŋa. Ke dan ken kuna, o haya hayna kebe su ga duŋe do ken batenŋa. O katune telle kamoxo, o ga soron cu a su xilli, hankanŋo, i be ganta hankandi, o société civile a su, o ga katune me ɲini kamoxo, o ga taxu. Parce que o ku kitabe ke wara saha. Xa i be su ga ra kitabe ke xara an ga ra fahamundi kitabe. A ɲan xalle. O ku bane woti kitabe ke. Xara sa Mauritanie so. A ɲi mo sa Mauritanie. I be su ga ra xara an ga ra fahamu a ɲan xalle. Donc o na Mauritanie muncu xiri, o ntaxu, o na ko me dangani, o ga ntiri kebe muku me da, o na muku me dangani, ke ɲa halli, kirse kara ko mo kebe, nke da nke laway dugine hinyogo. Yogo tana na barayi, a kama ngana barayi, fitna laway rono, fitna xabe gano wala ɲa gara no kisiki. Yo, woge wona ile katanga. Kamara, bon, wona ile katanga. Ngot len kota, wona Mauritanie waca, brake a gobo. Wol foni li, igiri di haqqu mu. Ken kota le 29 ke, o de, fo be gati misal haraki. I xadi ko i gati fo be go gili haqqu, gili politique kara fo tana tana. Bon, xa kumbe xa gini, o ga démocratie ɲa muru. Est-ce que kudo démocratie na te dome, sere su ga gilla nga tini kundu kundu. Jamane ko, suna ga katelo jamane sigi ɲata. An di tonŋu ɲa ko, an ga ri ke ŋori, bitte ɲa ɲa. Sere su ga do, an ga yille kati, an lesiri ɲa. A xa duna tel kaane ya, an kor tel kaane ya. Kille yogo yan taxe. Xo a ga ri ko moxo be ganni, soninkaaxu, fullaaxu, wolfaaxu, a me ɲi du, nke ga ɲi lekoli ŋa dimambe, o ku, o me ɲi kintu. Bawo o ɲi internet ɲa, o ya ŋuyin dome, o ya ɲigen dome, o ya nxaran dome. Anu mugu, xa o goro ke duna be wacce, na wutu gelli événement ni, gelli 78, coup d'état ni. Nan daga ma 89, 91, i ga soro laga, i ga di kere ti, i foto mbinnu ɲa. Ma o ga ke kiye be lenki, hagara jon terin kan, o na su ko, bawo alhamdulillah, ganni, i ɲi tiniya, i nan katu antu wunu. Momoyen nan kari. Wacca démocratie li, i nan katu i na ti xaru, o na xaru. Xaru ye ke, hagara ko conseil des ministres nin terinka, o su ni terinka na o. Tanjikke soro ya ŋutini. Kun tanjikke soro, peut-être soro sikki yan ke, har kun soro sikki xa be, i gi wutu ke fini fo binnu ko, i ni ɲaana, Finlande ɲa, seconde ɲaana, a do adjoint ni. O ga ti tuwaaxu no baane ya maxa. Xo xaw simana ti noqu no xaw fonne tuke ŋa. Ke ɲaana o ga tini ke problème. O ri koyi soninko ɲa, xa soninko ŋa na dangi. O ri koyi Mauritanie renmun su wa. O ti soninko xa daga o baana lanta Mauritanie den kaane. O fatambinu su ga na me kefi, o lanta Mauritanie den kaane. Saka to soninko baana. Ma ke ɲa, parce que o yimu soninko, kebe go yimu naxa, kebe go yimu noxo, kebe go yimu kabantello debuko. O jofe kenŋa fina, o rini jofe kenŋa, an ga tanga soninkaxu ya kono. Noqu ɲuno, an ni kunguru gana. Noqu ɲuno, an ni kumburu gana. O do ken xa gajaŋe me giri fina xa, a wo maxa, ke ɲa ni, o Mulla Sise, hano dema. Bawo haxa demande numa, ken ni ya, digamu, soro su, o ga me dorono ya. O ta o nan sefe. An fo a bakke, an fo bonondi. Ma ke ɲa fe. Donc, par rapport à ta question. Yo, ay, lugu na keno xulamande, parce que xibar sanxanu ku me, alxalibi butu don ka kane. Surtout ko bene ga xibar sanxanu, nke mu kefin kuno, xa ga gollu ku ɲan xa ma koni da. I ti mate, i ti kunga mate ni ga wa, wala kirine. Xibar sanxanu, i ke ya ko. Yo, ala o ɲana, on to balle kenga. Bawo, o ga ma kori, ma wage gar famunda, o na fo kefe. I ta harangar fonne ke bede bede. I ga na ti kenga, naqasinte ɲani, maxa butu. O ku, on n'a pas d'amour propre par rapport à ça. Au contraire, o ni mulla hano dema ya. Xa ŋa bane xa kona danga. Eywa, alhamdulillah rabbil alamin. Eywa, Musa Siroremme, hakole gi ɲa. Ha? Seydi. Seydi, yo. Seydi ya no représentant. Ken kara. O kondanga. Adawume, CRIDEM, ado fofo sogani net, ado journaux parlés, surtout TV Sahel. A fita nga taxuno ga njakini. Tani mamme o ga taxuni o ga kono. O do Nouakchott radio ni ŋe. Xa angar kebe ko harbisa o dunge. Xa o gana kono hada. Soninko ŋalle. Maxa ti bana ndo kona ndande haxa kuru o ku harbisa kota so o gana kita. A ɲa ladani émission, a ɲa fotana émission ŋo. O muri tona fo bure ko serena. O muri tona sere ka. O tiyata soninkaxu, ado Mauritanie ga telli dobe moxo be. O xano taqin kita, a na ɲi o mu sere, a mu dampin, a mu dampan. Yo, kamana na ile kata ala waxati kin taxan baka. Woge, fo be ga tolxo, hardan ku yeri ke document be mundi, est-ce que relation xadi na? Hardanu wo relation wo di na, wo di da me wari ta gabe, ta bane he, ta no hille, et puis hardanu an ŋa tu i kun xa, ewa, groupe nu gabun ŋi maxa. Bon, biran groupe ŋa di, bon, hardanu ku na manifeste na bari groupe ŋa di, el hor wa di, et cetera. Bon, xa i su, i kun gajaŋin, surtout a na kata kebe gani koma kun gajaŋin. Bon, xa, o yi muku, i diga mundi aussi, ni ga kono nanti wa munda, ɲe koy nan dabari Mauritanie no gondi. O di wa mese do, o di su da me wari, i tur suku, o di de mutaxunu, ado soro bini yi wala kati, o di wa taxano wa xibarun paraxunu me danga, o su wa golɲanga katta o ga munda na taxe kebe dabari. Bon, keta gen kuna, bon, Allah na tu yibenu ga tabene, Allah na tu yewa, a ga a semben kino kota be, a da ga ɲano daga kota be, o ga me ɲini xa golle ke, o wa kamma ken. Yo, an ŋa ken kota jamane ke xisa daga ne ma ko ati, o do koy man me aja, Jalo Ngor Diop. Yo. Xa ke o xa maxa, ku fini xa maxa. I kitu, i ti kitu fundan fo su gen Mauritanie problème ɲa ina laba. Xa xa nisme maxa xa ko taxe do. Yo, xa an ŋa tu, Mody Cissé, o na me famu. Ko nke maxa, nke ni nke yi me famu. Tore kebe ga di linki. Nke maxa, o ga kebe gajaŋa, tore ke rante ken jara. Parce que gajaŋ kebe o ga di, o ga système kebe gajaŋa. A ken président yimme be o kamalenke, Mohamed Abdelaziz, a na ken noxo ɲa ti. Tore ke yi be a ga kani lenki, tore ke na ken système noxo ɲa di. Sada ken billari système ke ni yere ya. Système ke ni système ay, yogonu kun tiɲene a tan, yogonu xa taxunu sirawu ɲayi, i kamanu an bire. Mauritanie na ke muxu adi. O ko salli. Wala Kenya, wala Kenya bakari. Donc, a ken be ga ni lenki, a ga système ke kanan ka xundi. Maxa, a rante solution proposer ni ŋa. Vraiment, a go o demana, o ga kata raxe kebe, o ga woni. Xa, Mauritanie remme ɲani, o na munda, o ga ti o dangi ti kille kebe, o n taxu, o n cehe me dangani. O na dunge banu su da xengani kebe. Kota be i ga na dungo dangani, o ga na meɲi. A xadi ŋa gara, ɲa président gara. Ho, ho, mo gara trinka, parce que en ce moment, Mauritanie su gemu ke ɲa noxondi. Xa lenki ken kuna, a gara ho, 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 a na kata tan kubinu ga kite. I ga kite garen kamma, i nan toxo kiteni. Kubinu ga kori, i ga kori miskinaxun kamma, parce que sembe tananti maxa kunna toxo miskinanu ma abada. Jamane xarate tageni. Yo, xa, a ta xana li, a ta ke xana li, nges maxa xa soni ko ke xa maxa xatte. Xara xana xa xibaarun ko, xara xa kayiti ke na li. Ama a ta jo gari, wo ila da kitabin kita, wala kitabin ta. Yo. Kitabu yili wa maxa. Yo, xara bisa, ay xana li, xandari waca, kuben, diga ma kuben xa maxa. Ala ɲini kitabe ke, i na ken sende kara, i na fo diga, kitabe ke noxo, xana kun koni da, i na kun sakke fin golle. Wara, o ma ke kellan, ken to ku, non, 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 ku démarche do, ku gol ɲa moxo ɲa no maxa. O ga na ken dabari a na hoyi, o ga duge nanti a ga kebe kamma, A na ke moxo di, donc a ga ra ke be proposer o da n daga ke ɲaxe. Alors que problème ke ni gilli ke laxe. A ke système ke rante ho proposer no kuma xalen ki kinti o ga ra ke be. Système ke rante ho proposer ne, a go Mauritanie de mana nan daga kan. Ala, ala, ala de, o ga ala. O kura, non, o kura ke ɲa faamu. Yo. O kura ke ɲa faamu. Inshallah. Alpha Kape. Ouais, ouais, nous fane a Kape. Aywa. D'abord, a ga gangu be wara, a ma wara katta soron sumene. A do wara, parce que wage jo fe fonni. A do wara katta parti politique ni ɲa. An ga do tirni manni ni gelli 2005. Société civile, a do parti ni nta baane. C'est vrai. Ke wa ca anti parti. Nke wa ca ni parti ɲa no, ni opposition ɲa. A ga ra gango ke be wara kattoya. A ta fana fe, a ta filla fe. An da bo tirni ti gelli 2005, man no gomu foko. Il vaut mieux tard que jamais, xo i ga tini, an ga na mungu fo, a yan faso, an ga nta fo to abada. Ma ke ɲa. Ke gango o du mugu. Jabunde be ga ɲa ganni, ke me jabunde i su ga na taxu, parti ni ku su ga na taxu. A ga ra gango ŋa ra kati ku be ni. A ti ya haganari, i mulla. Haganari, i ken debarde. Bani fina, an ga mulla financiro, digan filande ka na wara, a selo su ga mugu. A soro, i ke, i ri gango ke, a soro be ga na te, ku ɲa na, ku ɲa. Yo, xa, mit sembe ŋa na ɲa ŋa. An ga tu, xaramo, an be ga journaliste ŋa. Ŋa gango ŋa la katta hasu. Ŋa mulla hanalli. Ba o da Mauritanie, o mulla o na ɲa kono, o mulla o na ɲa kono. Ke digame a fran fre ɲa. Ŋa gango xayini katta. Yordo koyo fili koyo sikki. Ŋa mulla o na me, serbe ŋa ri, a sere, serbe ŋa me ri ke ŋa da. Kan fusu. Fana ke yan fusu ma fillande. Fana ke yan fusu, fana ke yan fusu. Bon, ke su ga na dangi. Ke su ga na dangi. A ta fana fe, a ta filla fe, a ta sikka fe. O ku ka fini ku be ni ga tini ya. A ga no xirisu o telle ya. Xa o bana nta opposition. O ku parti ke. O ka fini ku be ni ga tini ya. Tore na ya ma, digame ke, xo wage ŋar ko, taxadde ke, a yimme ya, a gira a yimme ya. Bone ŋa na giri serbe. O simana ke ɲimme ya katta bone ke burxana. Ma ke ɲa fe. Ke ɲa ni, ke digame, o nta balle. Xa dialogue ke, hana tuti, a teŋeni parti ni ɲa. Yo, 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 a wo teŋe parti. Xa naxani wo dangi, bon, i ri taxu wo deberi. Yo, ken ni journée de réflexion ni ɲa. Ken ni journée de réflexion ni ɲa. O su daga mi ga document bagandini. An mugu mi ga koma ko ke ga jangana. Mi ga ron constitution ɲimme. Ken ŋa du, effectivement. Xa ma raga ma daga kane. Yo, ya ŋa do adama ngolle fini wuraro. Yo, Kamara, o na ro digal legere be goga, nan ken ni politique ya. Bon, Soninko xa ngiri wori xa ga ke document xa ke bugundi, mais an ŋa tu jamane kuduna sere nan ga ti taxan kite fo kuna le politique noxoni. It Soninko ro ko ɲan politique noxo, ke ɲan si yo kume fi gebe gebe. Disons, roxeyente sere kamana an taqe, droit a do devoir roxeyente. Fube gani, o dalla kono, nke dalla kono télévision, nti, Soninko, o mini politique tu. O ɲi tele safiriya, o na daga fo muri. An ga fo kita, ndalla kona da xaramo. Ayan foso an ga fo tu. Ke ya ɲi o maxa, gelli kanni. O bana yani har bisa modi ŋo maxa, firoxe. Nkawu ni gana ti Ceerno wi, sere ntaxa dangi, ken digame. Sera ko gana ti Serigne o diso ke, wala fo gana ti Serigne bi wax na. Sere nta dangi. Cheikh ni ko, o bana Soninko wani, i ga tin Soninko na, mani koto dan tre, mani ket sinde ɲa. O gana ɲi o deben xibare ŋa. A gana ɲa sere be i ga yagune, intu fo kono, xe ga yagunu sere be, i ganta yagunu sere be ke, intan tere kan. Kamara, ante na ko to, ke digame. Yo, ke digame ke. Andi ke xibare wori tuwaxu ke. An ga ko gelli kenni mangati, eywa, o mu fotu, a xa mene, a ga ko nan daga moxo be, Arabe ke depuis 1970. Réforme ni kuwani. Réforme kuwani. Réforme ni kuwani ke ɲa. Ken ga fe, alhamdulillah rabbil alamin. Si saranko be ni ga xara, lenki, i ga Arabe kono, i ga dangin Arabe ni ti ɲemene. Ba Mohamed Kebe, grand journaliste be ga ɲo maxa yere, a ga ɲi sefene Arabe ŋa. Siraq ku yimme ga na ɲi sefene. Inu kono ya. Jegna fo maxa yere. Modi xore o su maxa yere, Ceerno Bal. Ceerno Bal ga na i xutuba ndebere. A su hunuwa. Donc, xannen ke ni. Xannen ke problème. Voilà. Ewa, na deberi tu fotana. Yo, xa ay, na deberi tu moxo be ngala famu. Anu mugu. Xa an ga na ɲa keta, xanne be ga sifani, xa xanne be ga kongini. An ga na ke ɲa wutu, an ga na tanga xarangondini. Wala nti me faamunu. Bawo ku be ni ga Tunisie, Algérie, Maroc, nti me faamunu. Yo, Camara, vraiment, an ti ɲi nande xa waxati ke ya ɲime. Mani diga leger na ma dep fo dep kemre na de kat wo ya xani diga leger. Digamu Philippe, bane na ha mama, o na yille mamande, parce que c'est important. O na ti hada nga ti selli naqasiye gano nga o kara. O ya pe murna hama, hagudo xir no so o jabin. Finlande niya, o Soninko, o do sere sunti gajangana Soninke gani. O do sartan ni magaja, sakat Soninke. O gado kebe, bani sugana taxu. An bane taxu, an ga simme. An ga tuta alhamdulillah rabbil alamin. O ga kebe kono. O ma ko toyum. O no takken kita. Tongo kam. Garu kam maga fe. O nan giri, o nan sigi. Gelli ganni, golliŋano ɲano. O siru ɲani. I na to te garan. O nto foyini. Xa an ga nta xarangana, an ga nta taxe moro. Ko su fina firniya. Voilà, ko su na firniya. Ke ŋa, ke yani ke maxa ta, mamande ŋa na dangi, a do Soninko i na tutu fo, fonto ku do Soninko tana naxa, a ga feti, o su nan kefi, o no taxe moro, jemu do tongo kam. Yo, Bakary, yampo maxa, waxati ɲana bo sore, meni diga leger na maxa. Bon, ke hobi gi maxa kata mari mo, ken ya, bon, hadamare me an ga ra duni raxe sudi. An ga janga, an panqene ya, pour que an ga kebe, an ga mbira wonga ina, an bire mo na siro. O ga hanke kebe di linki, o nta Soninke bane hankadi, o na Mauritanie re muncu a hankadi. O na ndoko to sere su, an ga ra duni noxo su, an ga ra duni noxo su. An ɲa an na parti a di, wala an ta parti a di, an ga ra kato duni noxo su, an ga gollu ku benu dabarini, an ga digamu ku benu kono. I ɲa gollu do digamu, i ga kapeli ɲana kata Soninkon do mari mun kutunga hullen do wolo hondo surake. Mauritanie remme, a suni bane ay. O ngol ɲa kata ke ɲa, ke ɲa na Mauritanie na hana, ke ɲa no na hana, ke ɲa no kumbane sirono. Ho ga ni taxandinde ɲa, wa mari mo wona here hay wona ke ngara arno kise. Yo, a nori. Yo, maramu Soninko, o ra xa tiga, o ra xa mama, xa kumbe go ŋeni fayni kate Sahel TV. O ro soro be ni ŋen do me ken ni Modou Mahammen Camara, a do Bakary Woge, i ga ni sefene Soninko gilli, sine be ga ni 2014 gede kitabe gundi, fo ga telxo Soninko ntaxe lenki kota jamane ke. Yo, nsimi maxa xar fo gebe famey, yo, sere be go danga réalisation ken ni Samori, xanne Babacar Gueye, wona koytana lagana muktana be taqo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci. Ouais. Ya, ja, fa na.